Амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ фондз азы размӕ акодта Куыдзеты Нодар, уӕд райдыдта фосы куыст кӕнын. Ныр ӕм ис 300 сӕры фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ. Йӕ куысты кӕд къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, уӕд ныр хицауады ӕххуысӕй йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Цы фӕндтӕ ис фидӕнмӕ амалхъом адӕймагмӕ, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фондз азы размӕ пенсимӕ рацӕуыны фӕстӕ Куыдзеты Нодар сфӕнд кодта зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайдыл ныллӕууын. Фӕллой кӕныныл кӕддӕриддӕр ахуыр кӕй уыд, уый фӕдыл фосдарыны куыст кӕнын райдыдта. Йӕ бинонтимӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттимӕ ауынаффӕ кодта, уыдон ын йӕ хъуыдыимӕ сразы сты. Ныр ӕм 300 сӕрӕй фылдӕр ис фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ. Йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ Нодармӕ фӕкаст республикӕйы хицауад. Куыстахуыр адӕймаг хӕдзары нӕ фӕразын байдайма. Мах та аскъуыддзаг кодтон, чтоб исты пайда хъуыддагыл лӕудаин, адӕмӕн дӕр хуыздӕр куыд уыдаид, мӕ хицауадӕн дӕр, мӕхицӕн дӕр. Уый тыххӕй балхӕдтон фыстӕ, бизнес-план скӕнын кодтон, мӕ братица скодтон, мӕ ныфс загътой, что ис гӕнӕн, мӕ дын зӕхх радтӕм, цӕмӕй дӕ фосӕн кормовой база скӕнӕм ӕмӕ дарай. Ӕрӕджы йӕ проекты ӕмгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ йын архайыны фадат нал уыд. Фермер та ногӕй хицауадмӕ бахатыд. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодта, радзырдта хӕдзарады райрӕзты тыххӕй. Инвестицийы советы уӕнгтӕ иууылдӕр Нодары хъуыдыимӕ сразы сты. Куыд фӕстиуӕг, афтӕ йын Ӕрыдоны районы зӕххы хай хаццоны фондз азы бӕсты дӕс азмӕ рахай кодтой. Фыццаг мын фондз азӕн уыдис, мӕнӕ мӕм пыррӕджы фӕци йӕ срок действий. Мӕ мӕ фӕстӕмӕ бафӕндыдис, уыцы куыст бакодтаин. Ну, мӕнӕ дыууӕ боны размӕ уыди заседание при правительстве Республики Северной Осетии Илании, уым мӕ фӕдзырдтой, мӕ бизнес-план рассматривать скодтой. Мне одобрить скодтой. Фӕстӕмӕ мын уыцы 49 гектар ныууагътой. Уыцы зӕххытыл Куыдзеты Нодар ӕмбырд кӕны нартхор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, афтӕмӕй зымӕгмӕ холлаг бацӕттӕ кӕны. Фермермӕ ис кусджытӕ дӕр, се хсӕн фыййӕуттӕ, хъахъхъӕнджытӕ, трактористтӕ. Уӕдӕ нырыккон техникӕйӕ дӕр хӕдзарады хӕст у, йӕ архайдӕй разы у. Поголовье мӕм ис бынӕттӕ скодтон Кировский районы, Змейскы. Мӕ сӕ мӕ бон куыд у, мӕ гӕсгӕ зилын. Мӕ ныфс хӕссын, мӕ мӕ бон у, чтоб цы срокы мыл баууӕндыдысты хицауад ӕмӕ мын радтой, уыцы рӕстӕгы мидӕг сӕ фӕфылдӕр кӕнон значительно, цӕмӕй мӕ ныхӕсты мидӕг макуы ма фӕрӕдийон. Фосдарыны куыст нымад у хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕнтыстджындӕр архайдыл. Адӕм дзидза ӕмӕ къуымбил арӕх ӕлхӕнынц, суанг ма сӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм дӕр ис аласӕн. Совет признает тот или иной инвестпроект приоритетным, экономически выгодным, целесообразным, когда район, именно район тоже нам дает свое заключение, что они заинтересованы, чтобы этот проект был реализован в районе, то тогда Совет принимает такое решение. То есть это серьезная поддержка, это дает возможность предпринимателю, в частности, вот конкретному крестьянско-фермерскому хозяйству, уже без торгов получить земельный участок и производить там ту продукцию, которую, на которую рассчитан его бизнес-план. Республикӕйы разамынд цы проекты райрӕзтӕн ӕххуыс кӕны, уыдон иууылдӕр ахъаз сты Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтӕн, ӕнтыстджын у хӕдзарад Нодар дӕр. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстон хабӕрттӕ.